Pedro Manuel, amanece el día. Pedro Manuel, levanta ya. Pedro Manuel, amanece el día. Pedro Manuel, levanta ya. Oye que te está llamando el grito de la alborada. El principio de la música de gaita es la comunicación. Yo realmente esa expresión la digerí de esta manera, y es que cuando uno está tocando la gaita, uno empieza a tener como una relación con el tamborero. El tamborero te acompaña y te pide con rebruje, le llaman polirritmia, le llaman remate, le llaman con algunos golpes fuera del andante, que nosotros le llamamos bozá. Te llama a ti, te incita a que tú seas agresivo con la gaita, a que subes, a que pites. Sino era la capacidad de llevar a un gaitero a un éxtasis más allá que no se entiende, pero se siente. Hola, mi nombre es Julio Benítez, oriundo de la ciudad de Sincelejo. Me considero una persona amante de las tradiciones de la región Caribe, tanto que estudio algo de música y danza. Y bueno, estoy muy metido en el tema de la gaita. Las historias más comunes por aquí es que es un instrumento que nace en los Montes de María. Sin embargo, uno se da cuenta que este tipo de instrumentos los encuentra en muchas zonas de la región Caribe. La gaita que se interpretaba disculpen la expresión, maté a los gaiteros, que se interpreta en la zona alta de los Montes de María, tienen como dos estilos. Está uno muy marcado, pues, el ovejero y el sanjacintero. Eso no descarta que hayan otras formas de ejecución en esa zona, sino que es lo más común que uno... Y acá en María la Baja es una gaita un poco más agresiva porque ese instrumento lo adoptaron personas de color de piel negra. Ya conocemos la historia, que los negros son un poco más fuertes, su expresión es más llamativa, más... Entonces eso se refleja en las interpretaciones que ellos tienen de la gaita. Entonces, ¿qué pasa? Que los gaiteros anteriormente tenían la gaita como ese elemento que les ayudaba a llenarse o recargar su vida, porque ellos eran campesinos, iban para su roza, iban a sembrar, iban a limpiar su parcela, a revisar su cultivo. De regreso o en el cultivo sacaban sus tiempos para tocar. Fíjense, los temas de la música gaita, me refiero a los de antes, eran músicas que surgían, era de la observación que hacían los campesinos. Y todo quedó así, pero sucede que llega el gusto del joven de esas décadas, en ese tiempo, que querían aprender. Entonces, esa parte, sí, de ahí surgieron gaiteros, de ahí hay una descendencia de gaiteros que aprendieron, pero hay otra descendencia, amantes de la música, que no eran campesinos. Todo eso surge otra descendencia de gaiteros que ya se formaron pues dentro de las universidades o dentro de los colegios. Tienen con otra preparación, porque sucede que estos, además de tocar tambor, de tocar la gaita, tocaban un clarinete, tocaban una guitarra, tocaban un piano, y la sonoridad iba cambiando un poco. En la actualidad tenemos una réplica de todas esas descendencias. O sea, ya la gaita ya no se hacen dentro del gremio campesino, ya se hacen en los colegios, con instructores o con maestros. Entonces estos ya no son músicos de que te tocan el tambor, no es que te tocan la batería, te tocan el bongo, te tocan el piano, o sea, son más completos.
Y debido a eso también, repito, salen otras propuestas, otra sonoridad más contemporánea. Yo considero que la música es algo en movimiento. Hay que avanzar, pero hay que preservar. Todo fin es volver a iniciar. Cada meta te va a desafiar. El talento es tu tesoro. El campesino observaba su contexto. Eso era lo que observaba el campesino. De pronto habían maestros que no tenían ni radio y no se enteraban. Ellos desarrollaban el tema de su contexto ahí, con sus limitaciones, pero estaban haciendo algo que era la base para estos movimientos. Entonces fíjate que ya nosotros ya tenemos otra forma de lectura, ya tenemos acceso a otras informaciones y lo más significativo es que tenemos el acceso a la información directa. Entonces fíjate que mientras él le cantaba allá a un arroyo, el campesino, el arroyito que pasaba por mi casa, qué bonito, listo, ahí estaba diciendo algo. Pero es que este compositor acá habla de que en ese arroyo, cuando yo estaba pequeño, llegaban las garzas y se comían la sardina, porque esa era su ecología. Entonces, como el caballito de batalla es el que la contaminación le genera ingresos y dinero a ciertas personas que ustedes sabrán. Esa es la propuesta, o sea, hasta dónde podemos llevar la gaita para hacer otras expresiones. Me ilumina un inmenso arco iris tricolor. Se siente un clima frío y te abrigas con una ruana. Y para el sol. Esta es la gaita hembra. Esta es la gaita macho. Nosotros siempre hacemos la misma pregunta. ¿Cuál tiene más orificios? Esta. La hembra. La hembra. La conclusión, la hembra tiene más orificios. Ok. ¿Listo? Ya quedó claro. Entonces tiene 5 orificios y el macho tiene 2. Entonces la hembra lleva la melodía, toda la melodía, y el macho le va respondiendo. Bien, tocamos un poquito. Entonces van a escuchar el acompañamiento, van a escuchar que hay como algo de armonía ahí. De hecho, el principio es armónico.